Tere! Täna viime teid ühte võimalikku tulevikustsenaariumi. Kujutleme ennast ette aastasse 2035. Tuled siia Saaremaale. Siin on kõik endist viisi, nii nagu muiste. Aga samas nagu ei ole ka. Nimelt elekter on siin nüüd nii roheline, et seda on kohe kaugele tunda. Soolasilgu tuhlise noti kõrvale saad maitsta tõelist tulevikutoitu. Ja kuidas siis on? Kas saab Saaremaast ja sellega koos ka tervest Eestist energia sõltumatu paik siin maamunal või ei saa, seda lähemegi kohe uurima. Vähesed, keda avamere tuuleparkide teema päris külmaks jätab. Kõik ju saavad aru, energiat on vaja ja mida rohelisemat, seda parem. Aga vaate rikub ära ja ehitustööd on häirivad. Kas park äragi tasub ja kuhu kalad lähevad? Ja mis siis saab, kui pargi eluiga läbi saab? Siiski oleks väga mõistlik praeguses heitlikus maailmas mõelda välja viis, kuidas tagada terve riigi energiasõltumatus. Tee, mis sa teed, tuuleenergiast rohelisemat energiatootmise viisi pole Eesti aladele veel välja mõeldud. Kui me võtame Eesti, siis Saaremaal on kõige rohkem päikest ja kõige rohkem tuult. Ehk siis tegelikult Saaremaal Eesti kontekstis just nimelt taastuv energia mõistes on kõige suurem potentsiaal. Täna me räägime potentsiaalsest suurest meretuulepargist esimesest Eesti ajaloos. Mis need väljakutsed siukse gigaprojekti loomise juures on? Tegelikult on neid ju hästi palju, et siin on esiteks see, et meil ei ole täna võrguvõimekust, et üleüldse need suured uued tootmisvõimsused võrku liita. Loomulikult igasugune uus kolossaalne suur arendus tekitab hirmu, hirm tekitab vastuseisu. Kindlasti ei ole ka meie nii-öelda sellised kohalik poliittasand päris veel valmis, et inimesed päris täpselt ei tea, mis tuleb, milline see välja nägema hakkab ja tegelikult millist kasu võiks nemad sellest kõigest saada. Ja kui me nüüd sammu veel edasi astume, siis on olemas meil nii-öelda peatselt ilmselt siis ilmavalgust nägev merealade planeering, mis kogu seda protsessi siis reguleerib Eestis ja mere tuuleparke tohib rajada ainult siis kahte kohta. See on siis Liivi lahte ja siis nii-öelda Sõrve säärest läänes olevale alale, mis tähendab, et tegelikult kogu see mere tuuleparkide teema on siis ühel või teisel kujul Saarema ranniku vetes. Selleks, et üldse kuskile avamere tuuleparke rajada, tuleb teha aastate pikkust uurimus- ja paperitööd. Eestis peab näiteks iga potentsiaalne meretuulepargi rajaja ise tellima keskkonnamõjude hindamised. Sõrve ranniku alla läände planeeritud tuulepargiga on hetkel kõige kaugemal ettevõtte Saare Wind Energy, kes lõi poolteist aastat tagasi käed maailma ühe suurima meretuuleparkide rajaja Van Oordiga. First to start off, I'm involved in offshore wind since 20 years. Van Oord is building offshore wind farms more or less throughout the world. We're more or less 1 year ahead in doing the environmental impact surveys. So we'll have the permit a year earlier. So essentially we could start building a year earlier. But it's offshore wind, eh? It's something can always happen. You said you have a lot of experience from different parts of the world. Why is Saaremaa or the shore of Saaremaa good, or what makes it difficult to build a wind park here? I think the coast is good because, first of all, you have wind. There's good wind. Secondly, things will happen in the Baltic Sea. And if you look at the map of the Baltic Sea, including the northern part, the southern part, Saaremaa is a bit in the center point. And what I really think is that the Baltic Sea, you can really develop a grid. You know, the old offshore wind farms, it was about building a project and getting a cable to shore, building the next project, getting a cable to shore. We're now at a stage that you can maybe build all kind of links between countries, from Latvia to Gotland, from Estonia to Sweden, and then connect the different wind farms to it. So it's just starting up a new way of building offshore wind farms. And as said,
The area is okay, there's good wind, it's not too deep. Only the soil is hard. Is it? Yes, yes, and that's as such not a problem, but you have to drill piles, for example, instead of ramming them in. So it will be costly, but it's something you can overcome. Tänase sellise üheks vastuseisu põhjuseks on asjaolud, et kohalikud ei usu, et see kuidagi moodi kasu toob. Ehk siis arvatakse, et kogu see väärtusahel läheb tegelikult kuhugi mujale. Ja mis kasu me võiksime saada või mida me võiksime nõuda, eks ole, et mitte ainult virvendus silmapiiri, vaid me tahame, et sellest väärtusahelest kõik võimalikult suur tükki eks siia. Ja see algab sealt, et üks tuulepark, kui see on valmis, vajab inimesi, kes käivad seda hooldamas. No tööjõud. Tööjõud, eks ole. Uued töökohad, ütleme ühe gigane park merest tähendab keskelt läbi seal 70-100 otsest töökohta. Selliseid spetsialiste pole aga täna kuskilt võtta ja seda ei pea nägema sugugi puudusena, vaid hoopis võimalusena Saaremaa koolidele. Siin on jällegi täiendav võimalus, eks ole, uued õppekavad ja inimesed, kes tulevad siia püüdmaks leida rakendust, mis tagab neile pika aja jooksul väga hea sissetuleku. Ja teisalt me ilmselt takistame väga suurel hulgal Saaremalt nii-öelda mandrile minejaid, kes kunagi siia tagasi ei tule, eks ole. No inimesed tihti kardavad kogu seda ehitamise protsessi, et siis on palju sagimist, siis on teed mingisuguste masinatega, umbes mere peal kogu aeg mingi värk käib, et kuidas selle etapiga on? No jällegi, et kogu see ehitusprotsess ja hooldusprotsess vajab sadamaid, eks ole. Kui mõelda nüüd ühele pea 300 meetri kõrgusele tuulegeneraatorile, mille laba on juba päris nii-öelda suurte kabariitidega, eks ole, siis tegelikult Saaremaal täna nagu väga sellist võimekust siin nii-öelda ehitussadama funktsiooni täita ei olegi. Eks siis saarlased siin kohal võivad kergendatult ohata, et ilmselt need ehituse protsessis liikuvad laevad ja seadmed, need käivad pigem läbi Paldiski sadama. Ja sinna teatavasti planeeritakse selleks lausa eraldi kaid. Absoluutselt, jah. Ja neil on see nii-öelda võimekus ja see on väga loogiline, et see seal on, eks ole. Meile oluliselt huvitavam tegelikult on see, et mis saab ülejäänud 25-30 aasta jooksul, kui see nii-öelda park on püsti, toodab elektrit ja teda on vaja hooldada, eks ole. Milline on täna Roomassaare sadama funktsioon? Mida siin tehakse, toimetatakse? No Roomassaare on enne kõige tähtsam kaubavärav Saaremaale tervikule. Ja mitte vähe tähtis ei ole ka see, et Roomassaare kaudu toimub reisiliiklus väikesaartega, Abruka ja Ruhnusaarega ühendus peetakse siit kaudu. Et kaubavood on kasvanud ja kasvavad ajas ikkagi, et Saaremaal läheb selles mõttes hästi. Ja meie oleme tõepoolest nüüd laiendamas siin seda kaid, mille peal me seisame selle jaoks, et neid kasvavad kaubavoogused paremini teenindada. No aga kui peaks nüüd juhtuma ikkagi, et asjalood kujunevad nõnda, et siia merre pannakse püsti tõesti suured tuulepargid, et mis siis siin juhtuma hakkab? Kas siis jätate kõik selle puiste sodi laadimise sinna paika ja hakkate ainult veskeid teenindama või kuidas? Kui me üldse nüüd tuulepargi sellest elutsüklist mõtleme, siis ehitamise faasis ilmselt Roomassaare sadamal väga suurt funktsiooni ei ole, et need komponentid on väga suured, need valmistatakse maailmas kohas X ja Y, laaditakse sealt suurtele laevadele ja tuuakse otse paigalduskohale ja paigaldatakse. Kindlasti on ütleme, Roomassaare kaudu võimalik käia mingid varusid täiendamas või midagi taolist tegemas. Aga hiljem jah, tõsi, et selline meretuulepark, noh, 1000-megavatine, tema ei vaja sugugi nii palju teenindavad personali kui 1000-megavatine soojuselektrijaam, et see personali tarve on kordades väiksem. Aga me räägime ikkagi nii mõnest kümnest inimesest, mõnest kümnest väga hästi koolitatud inimesest, kes tööd saaksid sellises kohas. Ja see omakorda tähendab ju tegelikult veel tervet hulka tugipersonali ja muid inimesi, kes samuti tööd saaksid. Et meie meelest elavdakse Saaremaa majandust ikka väga tänuväärselt. Okay, let's picture ourselves to Saaremaa's coast now when we're looking at the wind farm. How many generators will there be? At the moment we think about 100. That's how big? Up to the nacelle 150 meters, something like that. So yes, you will see it. Mm-hmm. I mean,
There's no way that you can't see it. How far away from the coast will they be? I think 10 to 20 kilometers, something like that, a bit more. They make a lot of noise. Can we still hear it on the coast? No. Sõrvealune tuulepark on hetkel planeeritud ligi 200 ruutkilomeetrisele umbes täpselt Muhu saare suurusele alale. Sinna on plaanis püstitada kuni 100 tuulikut tootmisvõimsusega kokku 1,4 gigavatti. Rohelist energiat jahvataksid võimsad tuulikud toota nii umbes 30 aastat. Ja see avaks Saaremaa ettevõtetele täiesti uued horisondid. Kuidas? Näeme peale pausi. Aastaks 2050 on Euroopa Liit seadnud eesmärgiks olla esimene kliimaneutraalne maailmajagu. Ambitsioonika plaani täitmine näeb ette, et juba 8 aasta pärast peab heitgaaside tootmine vähenema rohkem kui poole võrra. See omakorda tähendab aga oluliselt suuremat taastuvenergia tootmise kohustust, mis omakorda tähendab Eesti lähistele ühte või pigem mitut tuuleparki. Üks Liivilahte, teine Sõrvest läände. Tegelikult on see Saaremaale igal juhul hädavajalik, et see tagaks nii-öelda võrguarenduse, võrguinfra. Meil ei ole täna võimalik põhimõtteliselt seda ressurssi realiseerida, sest et võrk lihtsalt ei lase läbi, vabasid liitumisvõimsus ei ole, eks ole. Aga kui need ühel hetkel tekiks ja tuulepargi tekkides ei ole muud võimalust, et need tekiks, eks ole, siis põhimõtteliselt annab see kohe ka varustuskindluse meie olemasolevale tööstusele, ettevõtetele, säilivad töökohad, nemad saavad tegelikult realiseerida enda arenguplaane. Me saame siia meelitada väga palju selliseid kifte uusi ärimudeleid, mida täna veel üldse ei olegi olemas. Selline konkurentsivõime ettevõtetel paraneb, sest et kui sul on ikkagi tootmistsüklis roheenergia, ühe tuulepargi kontekstis me võime tituleerida täielikult ennast nii-öelda siis roheenergial baseeruvaks saareks. Eks ja, ole? Isegi energiasõltumatuks võiks öelda. Isegi energiasõltumatuks saareks, et see kohe annab nii-öelda võimaluse meie tootmisettevõtetele eksportida muuhulgas enda tooteid sellistesse kohtadesse, kus see täna näiteks võimalik ei ole. Tuuleparkide ehitaja Van Oordi kogemus on, et kui läheb tuulikute püstipanemiseks, kolivad veeloomad intensiivse inimtegevuse tõttu ehituspiirkonnast mõneks ajaks eemale. Küll aga on maailm täis näiteid, kus tuulikute veealuse vundamendi külge kolib peale valmimist vaated suuremgi elurikkus kui enne sealkandis oli, sest vette tekkinud kivisaared pakuvad uut kodu erinevatele liikidele. Kuigi traalida tuulikute alle ei saa, kasutatakse mitmel pool maailmas tuulikute alust pinda erinevateks kala- ja vetika kasvandusteks. Väike ahne käsi võtab liuvalt rohelise suhkrustunud plenni, paneb suhu. Marmelaad. Aga see, mis teeb selle marmelaadi, seda toodetakse maailmas ainult Saaremaal. No, me oleme praegu siin ühes suht vanas laos, mis on täis mingit, ma ütleks, hallitanud pahna. Aga teie jaoks ma saan aru, see on väärtuslik tooraine. Absoluutselt. Mis selle nimi on? See on siis vetikas nimega Furcellaar ja Lumbricalis, kui täpselt teada. Ma ütleksin selle peale UJE. Pole isegi kuulnud sellisest vetikast varem. Kas see on mingi haruldane asi Eesti vetes või? Eesti vetes ei ole haruldane, aga mujal maailmas küll. Tegelikult mukski mujal ei kasva tööstuslikult kasutatavas koguses. See on taimne mass, mis elab meres. Põhimõtteliselt. Ja mida te siis nagu välja timmite, mille eest saab raha? Selle aine on ka keerukas nimi nagu Furcellaran. Ta on hüdrokoloid. Lihtsamalt öeldes inimesed saavad aru, no toetab nagu selatiin või agar-agar. Agar-agar on ühest teisest vetikast siis eraldavud aine. Meil on siis sellest vetikast eraldus, see on Furcellaran. Inimesed tahavad peale, mis see malts maksab? Ma ei tea nüüd seda kamakata, kui ma võin sulle öelda, et kui me toodame 50 tonni aastas, selleks me kasutame 200 tonni umbes kuivavetikat, ehk siis umbes 1000 tonni märgavetikat. Ja selle 50 tonni müügist me teeme sõike 1 000 000 eurot käive. Kas tulevikus te näete oma tehasel ka, nagu tuleks öelda, siis nagu suuremat mahtu tulemas? Kas on võimalik, et seda hakatakse nagu rohkem kasvatama seda kraami meres kuidagi viisi mingi trikiga?
ja rohkem tootma, on seda vaja rohkem üldse seda aine? Selline plaan meil on, absoluutselt. Me näeme, nagu, et meil järgmises üks kolme kuni nelja, maksimaalselt viie aasta perspektiivis meil loodusliku ressurssi enam ei jätku, me peamegi hakkama kasvatama. Me püüame tekitada merepõhjaga sellised aedasi, nagu, et teda, noh, nagu ta Kassarilahes elab tegelikult lahtisena ja ei lähe kuhugi. Me katsume niisugust varianti ka, et me selle oleme töös on see tehnoloogia. Seda merepõldu saaks teha ka näiteks sinna tulevase selle Saaremaa tuulikute pargi, meretuulikute pargi jalgade juurde näiteks? Teoreetselt saab. Sõltub natuke sügavusest, kuidas seal mingid veetingimused asjad on, teoreetselt saab. Nende tuuleparkide, no, seal saab sünergia tekida veel ka nagu selles tehnikas, eks? Need samas laevasi kasutada, mis hooldavad neid, siis meie saaks oma vetikat püüda enda samade laevadega oma parki. Seal saab teha, jah. Kalakasvatused samamoodi, ma arvan, see sünergia on võimalik. Kotis on nüüd siis teie tehase lõpptoodang? See on see lõpptoodang, jah. Selline. Helbeline furtselleraan on selle. Helbeline furtselleraan. See on see, mis on Kalevi marmelaadi kommi sees. Wow. Kinnitamata andmetel on Vätta kalatööstus tõenäoliselt kõige ilusama merevaatega kalatööstus terves maailmas. Kalatehas kuulub ettevõttele Saare merekala, kes tegeleb nii kala kasvatamise, töötlemise kui ka turustamisega. Keskkonnasääst on selle kalatööstuse A ja O. Kõige on siit kukla tagant sisse. Nii, siis siit. Et siia külge, siia nagu ei tohiks jääda mingit luud. Aha. Ja siis peab tundma, kuidas nuga mööda seda. Selg roogu läheb. Ja. Siis lõikad ilusti siit ära ja need ära lõigata. No, kas ma võin ka proovida? Palun. Väga hea. Siit tuli väga hea supi materjal, peaks mainima. Kuidas siis tööga rahulise on? See on nagu siledamad, mul oleks nagu küntud maa. Nagu traktor alla jäänud, jah. Natuke oleks nagu raspeldatud liiga hullud. Seda eriti veel. Meie kalad elavad sumpades, et ma võrdleks seda nagu vabajooksu kanaga, et meie meresumbas on nagu vabajooksu kana ja siis kui on kuskil vannis, siis on ta nagu puurikana. Et. Kõik tööstused, eriti siin rannikualadel, vaatavad selle taastuv energia poole. Kuidas see võiks teie tööstust või teie tootmisahelat mõjutada see meretuuleparkide teema? Meil on samamoodi, et me kalatööstus ja kalakasvatus kogu aeg pöörame väga palju rõhku keskkonnateemadele. Ja ütleme, et kui nüüd saame mereparkidest roheenergiat, siis on ainult positiivne. Samamoodi siin samas Vättal on päiksepaneelid meil kasutusel. Ja kui me läheme avamere kasvatuse peale, siis avamerel nagu väga elektrit tõtta ei ole, siis meil on ka nagu kogu elektrivarustus on tegelikult tehtud päiksepaneelide peale. Kas näiteks kogu seda ala, mis jääb siis tuulikute juurikate vahele või siis kus tüvi välja tuleb veest, et kas seda ei võiks kõike ümbritseda sumpadega? Kindlasti, aga see vajab nagu täpsemalt plaani, sest tänasel hetkel, mida ma kardan, on nagu see, et avamere sumbad ikkagi võtavad väga suure veealast enda alla. Lisaks on meil üsna palju erinevaid ankruköisi, mis on vee all ja seal võib tekkida konflikt selle avamere tuulikute teenindamisega, kuna me sulgeme väga suure sellest merealast. Aga võib-olla vahetus läheduses või siis ka midelest on räägitud, et on vetika või karbi kasvatused avamere tuulikute alal, mis ei häiriks seda võib-olla nii palju. Seoses tuuleparkide arenguga ma näen positiivsest küljest seda, et tekib saartele väikesadamate arendamiseks surve. Meil on palju väikesadamaid, mis vajaksid korrastamist ja süvendamist. Lisaks tekiks meil ka väga palju ühistehnoloogiat, et me saaksime kasutada sarnaseid laevu. Pakuks meile nagu selle mõttes tehnoloogilist backupi, et kui meie laevaga midagi juhtub, siis me saame laenata või vastupidi. Ja samamoodi tekiks juurde neid inimesi, kes oskavad neid laevu kasutada, kuna kalakasvataid on vähe. Et me vajame nagu suuremat survet, et tekiks nagu selline õpivaldkond, et oleks need avamere laevajuhid. Kui ühes siseruumides sisse seatud kalakasvandusest elekter ära läheb, on kogu kalafarmi elu ja surma küsimus järgnevad 15 minutit pimedust.
Kaavi küla täisautomaatses kalakasvanduses, mille sarnasel tarkvaral töötab veel kümneid kalakasvandusi üle terve Euroopa, plaanitakse taolise olukorra vältimiseks leida hoopis uus viis. Kuidas tagalat kindlustada? This is the space for 100 to 150,000 trouts or other fish for that sake. In a very controlled environment, full recirculation. We are using 99.9% of the water again, recirculation. So we are adding 2 cubic of water per hour in this full facility here. This is well water coming from underground. Will be degassed and processed. After this, it goes into the fish, and from the fish through the filtering, through the degassing, and back to the fish again. So we are using electricity. We are at the moment buying from the grid, but we have got a permission to erect a wind turbine here. In this case, we will use power from the wind turbine. We have a plan of making hydrogen from the, how to say, the energy we are not using. So the concept will be after this that we will try to run power to fish. We will be self-supplying in everything. The only nature resource we will use is 2 cubic of water per hour. So you're pretty much creating a very off-grid farm here. Yes, we are. But this model can be taken over to other areas as well. Yes, it can. As I said, this is a kind of a retrofit to an existing farm. So if we're succeeding here, as we are, then yes, this is suitable for everyone. Jesperi kalade toit tuleb hetkel Taanist, sest kalatoitu Eestis ei toodetagi. Küll aga annab peagi kerkivast tuulegeneraatorist toodetud elektri ülejääk võimaluse kasutada ära tonne Saaremaa biojäätmeid. Kaavile tuleb nimelt kärbse farm. In this case we can produce our own box, our own lavas. Yeah. And process them to fish food. Yes. Which would be very healthy for the fish, and you could also use the waste. Yes. And same time we make a lot of fertilizer that can be used other places. I guess in long perspective the plan here is that we make a fully microscale circular economy setup here. Pole paha. Kärbse farm toodab lisaks kalatoidule ja väetisele ka terve hulga soojust ning seda plaanitakse Saaremaal ära kasutada sootuks pöörasel moel. Peagi asub Kaavil Eesti esimene bambuseistandus. Here. Yes. There are now species of bamboo that can grow in our environment. So we could actually make here a farm where we grow seeds, bamboo seeds. Yeah. That can be planted out here, and to my knowledge, bamboo is going to be the biggest building material in the future. Tuleviku puudutavad valikud on alati üüratult keerulised, aga samas põnevad ka. Kõik me ju tahame, et tulevastel põlvkondadel oleks puhas ja turvaline kodukant. Kas usaldada ennast selleks uutesse tuultesse või jätkata roostetanud ankruna tuttavas kaldavees? Kuidas kõik see parem on, seda näitab aeg. Kohtumiseni uuel nädalal.